ætlum við að kenna ykkur hvernig maður gerir hús í Minecraft. Ok, við skulum byrja. Fyrst þarf maður að finna nóg stóran stað til að velja húsið sitt, hvað það á að vera. Og síðan fyrir maður líka bara að velja sig alls konar hluti sem allar að nota í húsið sitt. Og maður byrjar að finna sér veggi, hurð og glugga. Og setur það síðan niður. Og allt sem manni vantar til þess að gera húsið. Maður þarf ekki að taka húsgögnin strax. Það verum bara að kunna ykkur hvernig maður á að gera fyrir utan húsið. Og hún ætlar að velja sér hlutina. Núna hún búin að velja sér alls konar. Já, og núna ættu við að bara byrja að gera húsið. Það fyrsta sem maður gerir er að byrja að setja veggina eða gluggan. Já, eða bara hurðina. Helst ekki gluggana fyrst, þú veit að þeir eru að vera, já. Og þú vilt sjá í gegnum þá. Hún er byrjað að setja smá af kaupunum. Og hún þarf að hafa eitt pláss fyrir hurðina. Við viljum helst hafa húsið smá stórt, en það má alveg vera lítið en maður þarf ekki að hafa það reisa stórt. Og maður má líka alveg hafa tvær hurðir ef maður vill, en við ætlum að gera með einni. Við setjum alltaf hurðina fyrir framan að kaupanum, ekki fyrir aftan þá. Síðan setjum maður kaupana yfir hurðina í kringum. Það er uppáhaldsparturinn minn. Síðan heldur maður bara áfram að gera veggina stærri. Í minnsta lagi þurfi veggurinn að vera þrjá kubba hæð. Út af því að maður verður að ná að labba inn í húsinu sínu. Þannig skemmst maður ekki inn í það. Og ef maður vill geta hoppið þá verður maður að gera fjóra kubba. Síðan byrja maður að setja gólfið eða bara gluggana eða eitthvað sem maður vill. En ef maður vill ekki hafa hurð, ef maður vill ekki hafa glugga, þá gerir maður næst gólfið ef þú vilt hafa gólf. Annars getur bara alveg hægt að grasa eða sandi eða hvað sem það er. Núna hún búin að setja gólfið og þá setur hún hurðina. Og síðan ætlar hún að setja bara hvað sem hún vill. Og hún ætlar að sýna ykkur hvað það er. Setur aðra hurð til þess að hafa það sem maður flottar í. Þannig langar það. Síðan ætlar hún að gera þetta aðeins hæra með því að gera þakk. Maður getur gert þríhyrnt þakk eins og hún er að gera. Ef maður getur gert svona öðruvísi þríhyrnt þakk með því að gera enda á hverjum einstu hliðum. Maður bara getur gert eins þakk og maður bara vill. Og hún er að gera þríhyrnt þakk. Og ég held að mynda bara að vera frekar flott hjá henni. Núna er hún búin að gera þakið allstæðar í kringum og þá er hún byrjuð að gera innan í þakinu. Og það eru þetta smá hólur þegar maður gerir þetta þríhyrnt þakk. Og já, hún er búin með allt þríhyrnt þakið og núna er hún bara að gera svona. Núna er hún að gera smá svali til að gera húsið smá flottari. Og já, ég held að þetta er alveg ganga mjög vel hjá henni. Alveg frekar mjög vel. Núna er hún að setja svona girðingu í kringum svo að maður myndi ekki bara detta á svölunum. Reyndar eru sumir svalir ekki með þannig. Alla ána mínir. Já, áreindar ekki svalir. En ég átti þannig og þau voru með svona fyrir. Núna er að velja sér alls konar meira til að nota í húsið sitt. Og hún bara heldur að fór að gera svalina. Mjög flotti svalir. Verja að viðkenna. Allir bara mjög flottir. Flottistu svalir sem ég séð. Og núna er hún að gera gluggana, þannig að ef þau vilja gera glugga þá geti ég gert það. Brýtu bara að kaupa sem hún er búin að það. Setur síðan bara svona glugga. Mjög kúl.
núna er hún að gera tröppurnar til þess að komast upp á efri hæðina til þess að fara upp á svalirnar. Og, japs, mjög flottur dagur hjá henni. Og þetta er húsið. Þetta eru tröppurnar. Bye!